posa jedwapa tikupasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 24 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene amalankhula deire, amene amalankhulira anthu, kuwalankhulira anthu amene sangathe kulankhulawo pa nkhani zimene zikuwakhuza mu dziko limene limaoneka ngati ndiling'ono, limene lili ndi apolisi, limene lili ndi ame, limene lili ndi akadaulo osiyanasiyana, koma ikakhala nkhani yakafukufuku kumakhala vuto kwambiri. Lero ndangofuna kukukumbutsani a Malawi kuti ku Malawi kuno kwachitika imfa zodabwitsa zambirimbiri kuchokera mbuyomu. Mpaka lero chilungamo kulibe, ndipo sizimadziwika kuti kodi aja adafa aja ngati amanke ni chigawa. Kodi amene ajawo zidayenda bwanji? Chidachitika ndi chani? Nanga Ayimedi, kodi chilungamo chawo chizadziwika liti? Nanga Anjaunju, amene ajawo chinachitika ndi chani? Kodi abale awo akamakhala amamva bwanji? Nanga Witika kumene kuli kwa abale akewo amachimva bwanji? Nanga Katengeza, nsikana ujayo anangosowa mwadzidzidzi ndikupezeka atafa ku Reserve Bank. Ukamafufuza umapeza kuti ku polisi kuli akadaulo woopsa, ku ameko kuli akadaulo woopsa, koma pakana lero chilungamo sichimadziwika. Nanga Rafu Kasambala, munthu ngati amene ujayo mukuti anali prominent figure muno Malawi, zoona ndithu Rafu uja anapita. Nanga tikaitenga imfa ya Achina Chilima ndiye na anthu onse amene anamwalira ajawo, you mean to say as a country we have failed to investigate mene zinthu zinachitikira? Ndipo anthu ankachita kunena nthawi imene jakuti black box tili nayo tinasunga pakana lero. Ndipo ine mmene ndikuona ngati mmene wayambira Peter Mutharika amene iti wabwera kuzagwira za ntchito. Uyu akufuna asunge legacy yake, akufuna dziko alipitise somewhere, anthu azimva kukoma. Mukhoza kuona kuti even ku cabinet kuja mmene akusankhira machisanzo mmene alili ngati minister Patrick ujayo, it means anthu mukamusatira bwinobwino Mutharika uja is a very serious man. So titakhalanso kuti seriousness imene itaitenganso kupita kumbali ya kafukufuku, kukafufuza za anthu amene atchula ajawo. Kodi ino zoona mankeni chigawa pakana lero kulizi mankeni mwankulutu wa ametu kungophedwa ndithu pasangano mwazizizi. Imedi kukaphedwa ndithu cha kwa Nsundo ukoko. Witika zoona Witika, mkulu amene iye anali wakwa ujini ku ACB tamutchula kale, pakana lero ndithu sizikudziwika kuti kodi akulu amene ajawo zinayenda bwanji. Nsikana amene Katengeza, Rafu Kasambala, gulu la Achina Chilima, zona the way Chilima, how energetic Chilima was. Zona anthu azikangonena kuti ndege pakana lero ndithu miyoyo ya anthu osea ajawo. Zona we need to be serious as a country, and ndi chikhumbo cha ine kuti tizaone siku lina chilungamo cha anthu ngati amene wawa chikudziwika chitabwera pa mtunda, anthu azaziwe zenizeni. Kodi ngati mukulephera kufufuza anthu ngati amenewa, kuli bwanji anthu osauka ife, anthu ammizi amene amangophedwa, chilungamo chawo chingadziwike bwanji? Panayenera kuti tikhale anthu ochenjera kwambiri, andi sitikudziwa kunena kuti ndi dziko lanji limene tikukonza la anathu ku Malawi kunoko aziti kodi anthu akaphedwa samafufuzidwa, chilungamo sichimadziwika. Zoona tinayenera kuti tipangepo kanthu ngati dziko pamene tikupita tipeze njira yonena kuti generation yathu ikhale kuti izikhala well informed. Lero ndibwera mufunso la Yesu atapita kuja kuphirira azitona kukapemphera. Pobwerera anasiya aphunzira ake pang'ono patali, pobwerera anapeza ophunzira aja akugona. Ndipo anafunsa kuti mukugona? Lero iso ndikufunsa kuboma limene la DPP, kodi mukugona?
adani anu tupakali pano adakalibe cheru, amene saa kumvesa kuti mboma li anatulusidwamo, amene saa kumvesa saa kukhulupirira kuti anatuluka mboma, ndipo network yawo idakalibe cheru. Mukuyenera musamale kwambiri ya boma, musagone. Chifukwa tikunena pano ngakhale munaperekera ma directive onena kuti mboma mu ma operations asiye anthu asamale mbane ntchito, anthu asamachitane promote. Tapita ni mukaone ma department ambiri ku local government anthu akulembedwa be ntchito. Ma ministry osiyana-siyana, even ma college osiyana-siyana anthu akupanga be ma interview. Pita ni zulo likuluwana, mukapeza kuti kuluwana kwa anthu akupanga be ma interview, anthu akulemba na ntchito. Mupite ma department even ku Ministry of Health, anthu akulemba na be ntchito. Nde nkumafusa kuti kodi mukugona? Munayenera kuti system ya anzanu wa muichite defeat msanga. Chifukwa ngati amene wawa muti muwatengere chibwana osawachita defeat, osawalowerera mu system, ino ndikukhala on top of the affairs. Anthu amene wa akupwetekani kopsha. Tikunena panopa nifi imene mwaiseka ija nifi. Panopa anamba kuyaenda ni mabouncer. Kumatolera ndalama, kumasintha ma account, kumapusha anthu kuti apereke ndalama mwa force osapasa soma receipt. Kuboma tu uthenga ndi umene waulere. Mukuyenera kuti musagone, monga mmene Yesu anafusira ophunzira kuti mukugona. Ondipereka tu asala pang'ono kufika. Inunso musagone, chifukwa awawa anzanu awa amene anatuluka mboma awa sakumvesa ulo pang'ono. Ndipo zimene zisana lotepo, mukapita kusalima sugar mukapeza kuti kumene kokonso ndiye kuli chisawawa. Munaseka salima sugar koma mukuziwa kuti salima sugar ikugwira be ntchito. Kumene kukutuluka be matraki ya sugar, ndipo traki iyo ikatuluka imozi kuti imene walipira munthu mmozi, sugar yo akumatuluka matraki 4 poma munthu walipira imozi. Sugar tu malai munomo akupangidwa za chisawawa kwambiri za chinyengo kusalima sugar. Kumene anthu ena so andale apita ayamba kumaka aja kondalama. Kumeneko mukuyenera kuti system ya boma mukhale maso anu cheru, muyang'ane kuti kodi chikuchitika ndi chani. Nkhani ina imene tikufuna kukulankhulana mama wawo no ndi yakuja kumachedwa ku Ministry of Education, makamaka ku Domas College. Kumene nthawi ino sobano anatumiza maziphunzisi madera osiyana-siyana kuti akapange ma teaching practices. Tingakuuze ni molimba mtima kunena kuti paka na lero miezi 3 anthu ajasanalandire olo ma allowances yawo. Ndipo akhala kulemba makalata mwezi unonso ndi wa 4 kulemba makalata kuwalembera aku Domasiko kuwachita remind kuti ife tili mizi pakali panopa palibe chimene tikudya, tikugona movutika. Mezi 4 sopano a Domas College sako atumizira ana aja ndalama. Yet ministry imachita release ma funds every month. Koma padakali pano maziphunzisi akuzunzika kopsha amene ali ku Domas College. Andi chomvesa chisoni chonena kuti anthu aja sopano atafuna atachita threaten kuti afuna azibwerera. Akumene koko kwatuluka kalata yonena kuti mukhalebe koko kumatiku ngongoza ni ndalama aliyese ma 60,000. Kumadaba kuti kodi ma principals kapena anthu ena miti yawo imaenda, ma administrators miti yanu imaenda. Munthu mulini ndalama zake za miezi 4 ndiye mukumuuza kuti mufuna mungongoze ndalama 60,000. Andiso 60,000 yo yakatapilazo azaika kena kache pamwamba. Zikunguoneka kuti malai muno nkhani ya corruption ya kula koopsha. Ili deep rooted corruption kuno kumalawe. Andi nkhani ya corruption tili pompo tipiteso kuja kumachedwa kuchitipa paboma. Kumene tikufuna tipite ku amene amayang'anira zamazi ku water board ya Chitipa. Kumeneko akulu akuchitipa water board ko anachita identify sitolo shopu imene ndi ya hardware amene mmagulisidwa za mazi. Ndi akumauza anthu amene akufuna kuti achitidwe connected mazi, kuauza kuti muzikagula katundu wanu mu shopu iyi. Deal ya iwawo ndi munthu wa shopu yo azigawana makobiri. Ngati munthu sukagula amene momo kuonesa receipt sakuwalumikizira mazi. Tikunena tu Northern Region Water Board akulu awayang'anira za mazi kuchitipa paboma akuzunza anthu kopsha.
kuwauza anthu kunena kuti ngati simukagula mu shop imene iyi kuonesa soliciti la shop uyo ndiye kuti maziso sakuwalumikizira. Andi tikalowa nkhani yomwe iyi ya corruption iyi tikanena kuti kumalawi kuno corruption ndipo yafika pena poposausa yakhala ngati chakudya cha anthu. Ndikutengereni so kuthondwe kuagora kumene kumati kukafika sugar, kukafika simenti, kukafika china chilichonse akuluakulu akuagora kuthondweko amachitenga zinthu zikakazisiya kunyumba kwawo akangogulisa kwa anthu ochepa chabe. Mawala ake omapeza kuti katundu yense amene anabwera, kaya kunabwera matraki ya sugar, kaya kunabwera simenti, kaya kunabwera china chilichonse, kandi chere nangasi anthu amatenga kuti ku agora ndi shop imene amakapeza ko zinthu zosikirako pang'ono. Akuluakulu ogulisa shop imene ya agora akumatenga katundu uja ndikumakasiya kunyumba kwawo, pena amakasiya shop ina ya pathondwe pa bridge po amakasiya pamene popo ndikumazidulisa zinthu zija. Kuwauza kuti simenti watha koma ngati mukufuna tikhoza kwa kutengerani pena pache koma malo mwa 39 ndi 45,000. Ayi mabero a sugar atha koma ngati mukufuna tikhoza kwa kutengerani pena pache koma kumene koko mtengo wache ndi 89,090. Chifukwa tu mabero a sugar tu akupezeka monga mene tanenera andi mtengo wake ndi 59,000 koma anthu awawa ma distributor akamutenga sugar uja akumagulisa kwa anthu ena, akamugulisa kwa anthu ena anthu ajawo akumamudulisa sugar uja kuwapa sama venda azikhala ngati sugar ndi wawo pomwe sugar si wawo. Iyi ndikatangale amene akuchitika muno Malawi kusakonda ziko lathu. Andi izizi pakufunikira inuyo ma authorities mutengepo gawo lalikulu. Andi nkhani ya corruption ili pena paliponse pano ndikufuna ndikutengereni so ku Mulanje District Hospital kumene kuli katangale woopsya kuchokera kwa madriver yakumatenga ambulance ja ulendo nayo kuchanunkha uko kuminimini uko kukapopamo diesel. Izi zikuchitika nditu pa Mulanje District Hospital pafupiso ndi polisi. Komanso kumene koko akuluakulu aku Mulanje District Hospital zimene akupanga sopano ataona kuti ndalama zaphweka ama akaitanidwa ku workshop kapena akaitana anthu kapena bungwe likabwera kuti likufuna anthu aphunzire makamaka ma HSA akumatenga ma HSA mwina awiri apa chipatala mwina 8 okuti ndi azibale awo ndikukayika ku meeting kuja kapena 10 kapena 15 azibale awo. Ukayang'ana mkati mu workshop mupeza kuti ma HSA mwina alimo 4 ena onsewo ndi anthu magosti ndikumalipira ndalama ma allowance kumalipidwa anthu muzina lokuti anthu amene ono ma HSA apa Mulanje District Hospital koma ali ana awo, ali azibale awo, ali zibwenzi zawo. Kuzuzula zimenezo ndiye kuti munthu ukhala pa mavuto. Kodi to anthu ali pa mavuto makamaka ma HSA amene amalandira ndalama zochepa kale ndiye mukutenga kuti anthu aja ndikuwachosa ndikungotenga amene so magwirizana nawo ogwirizana nawo so kuti ndalama so amakugayirani ndikuwasiya enawo. Zoona ndikutenga azibale anu. Zoona masini wa HSA zitikunena pano Malawi munomo sanalandire ndalama zawo kuchokera 2017 paka na lero aujeni arrears yawo masini wa HSA. So instead of taking them ndikumapita ku workshop jokuti azikapeza kena akaje kuti azithandizira mabanja awo inuso mukutenga so zimene zijazo ndikumachita so substitute ndi azibale anu. Zimene zikuchitika pa Mulanje District Hospital akulu akumengo. And in fact ACB inayenera ibwere ku Mulanje District Hospital ikaone nyasi zimene zikuchitika kumene koko kuti akulu aku Mulanje District Hospital akumatenga anthu okuti si anthu ogwira ntchito za chipatala ulendo nawo kumakapitisa ku workshop ndikumanamiza mabungwe ndi maiko kumanena kuti amene wani ma HSAs. Nkhani ina yomaliza imene ndikufuna ndikambe mama wa uno ndi imene yachokera ku CFT yalengeza kunena kuti ikufuna iyambe kulanda chimanga, iyambe awatu ndi a competitions fair trade akufuna ayambe kulanda chimanga kwa anthu amene akusunga chimanga.
nicholinga kunena kuti ati kufuna kuti chimangacho anthu asamachisunge achigulise kapena agwirise ntchito yonena kuti ipindulire dziko lino. Nangofuna to pump some sense in you kunena kuti iyi mukuyamba yokuti muziyalanda anthu chimangayi muputa nayo mkwiyo chifukwa atu chimangachi alima ndi anthu a mitundu iwiri. Pali ena ama mega farm imene ndalama zake anatenga kuboma, and amene awawa mutalanda chimangacho simungalakwe. Koma tikufuna tikambe za alimi ang'ono amene amadalira kulima chimanga ndikuti agulise azidyesa mabanja awo. Amene ajawo anagula fertilizer modula, anagula mankhwala modula, ndipo anavutika nacho chimanga chawo. Malo mokuti inu aboma mwina mupeze mpata okumana ndi alimi ngati amene ajawo mwina asagulise modula, koma mwina 72, 70, 75 or 80, considering so kuti anthu amene wawa pa kg mukagula 80,000, 50,000, 72,000 ndi amalawi itu amva kukoma athokoza sobomalo. Vuto limene la maboma ena agwa mbuyomu anagwa chifukwa chimene aso kusamva kulangizidwa, koma ndikukhulupirira kuti inu a DPP muzimva kulangizidwa chifukwa simungapite ku Zambia kukagula chimanga. Yes, is a good idea mukagule chimanga ku Zambia, koma mukawerengesa kuti ngakhale chimanga cho ndichophweka ndichochipa, mukawerengesa transport cost yochoka ku Zambia kuzafika kuno, ndikumuuza mulimi wang'ono osauka okonkuno amene amalima chimanga chake ngati business, ndikumuuza kuti kunja kuno kuli njala, chimanga chiti kufuna tigule tipereke so kwa abale anu ochita so benefit ndi inuyo, ndiye tizikugula ni 80,000 kwacha pa kilogram kapena 75. Maloma mitengo imene mukufuna inu yodula akhoza tukumvesa munthu kusiyana ndikunena kuti mungochita dictate ndeya competitions and fair trade ndiye mukaalande anthu ochimanga, anthu okuti sana tenge ndalama zanu, anthu okuti ndalama fertilizer amathirayo si wanu, kumene koko mukufuna mupute mkwiyo. Choncho akuluakulu aku DPP chonde musalolere anthu ena aje kuti akusokonezeni. Inuyo topezani nthawi yokuti mukumane ndi alimi ang'ono anthu akudandaula m'mizimu. Izi ngati sindinena ndi kuti sine president wawo, anthu akudandaula m'mizimu kunena kuti ifeyo tinagula fertilizer modula ndiye chimanga chathu atigula po chipa. Chonde mwina akana kuti pasako kena kache pang'ono mukaagula Malawi ndi kuti mukugula so vote yanu, mukugula so support, mukuwachita so support anthu amene ali ndi mavuto osiyana amene chimanga chawo anavutika nacho kwambiri. Koma wa asunga mega farm wa amene anapasana so fertilizer, anapasana mafamuwo ndalama zomwe diru amene wamukhoza kuwalanda chifukwa ambiri wonso ndi MCP amapasana okhawo mokondera mitundu. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.